Bon, lé gars, asiz, té. Asiz, asiz, asiz. Asiz laba, nou fé in poz la avan d'alé aprémidi, Gilo. Pou la manifestasion, nou sa blok lavion Gilo sèt aprémidi. Asiz, mésyé, asiz, tout le moun asiz. Asiz, nou asiz koté la préfektir, koté bann palmié boutèy. Asiz, té, asiz. Ah, osi asiz, oui. Mèrsi, tout le moun asiz. Non, lé pa évidan, lé gars, arèt dékoné, té. Lé pa évidan. Asiz, té ! Ah, pardon, lé déza asiz. Eskiz amoin, bagèt. Madam, asiz bien. Non, asiz myé. I voi tout. Pardon ? Lé fé èksprè. Ouais, si ou vé. Mé vo myé fèrmé kan lé konmsa, in. Bon, voilà, excusez-moi. Je me présente dans le cadre des plus beaux métiers du monde, les nouveaux emplois jeunes. Eh bien, moi, moin la kréé in nouvèl anploi ki apèl manifestèr. Ouais, an fèt, mi kri pou zot. Moin sé in gran gèl, mi vien kriyé, mi gèl. Pou ninport koi, ou kri amoin pou in batèm, in kominion, in mariaz, in lantèrman, ou la bezoin in boug pou kriyé, pléré, ou pran amoin. Bin oui, moin lé la pou sa, mi vien, mi èd aou. Voilà, d'ayèr, ma tout mé koordoné la dsi, zot i vé zèt in kou d'èy, in. Voilà. Ékout, dopi lané la komansé la, moin la fini béké la klé, in. Ah, moin la béké la klé, té. Té, moin la fé in pakèt de manifestasion. Moin la fé manifestasion fonksionèr. É mi kontinié la. É trè sèrtènman, nora ankor, konm lé parti. Moin la fé manifestasion plantèr. Moin la fé manifestasion faktir dolo. Moin la fé manifestasion taks fonsièr, taks d'abitasion. Té, moin la fé in pakèt, ma bèk la klé, moin. Ah ouais, ouais. Moin lé à la manifestation ce que le gingembre est à l'amour. Voilà. Donk, mi kri, voilà. Pou ninport koi, mi kri. Dan in kop football, mi vien kriyé. Sin-Loui, domin matin, di amoin vien kriyé. Mi vien. Tanpon, domin matin, di amoin vien kriyé. Mi vien. Sin-Pièr, domin matin, di amoin vien kriyé. Lé pa sir, mi sava. Anfin, pétèt, na pa. Mé an se moman, lé difisil, kri dan vid, kouyon. Mi gingn pa zourné èk bann-la, in bièr, mi gingn pa boir èk zot. Ah, d'ayèr, si mi parl azot de la bièr, lé trè inportan. Alor, la bièr, la manifestasion, trè inportan. Sa, sé la bièr du péi. Poukoi la bièr du péi ? Parske lékim lé épé. É la bièr, sé le méyèr dégripan ki pé avoir pandan in manifestasion pou la voi. Kan ou la fini boir sa, ou kri ninport ki, ou. Mèm out momon ou koné pa dan manifestasion, ou kri apré. É la bièr na in avantaz, sa, la, konm mi di azot, sé ke la mous lé épé. É la mous la, an késtion, i rès pri dan lé komisir dé lèv, tèr la. Ma ésplik azot poukoi lé inprésionan é lé trè inportan. Tou sinpleman parske a in moman doné, kan ou sa komans gélé, é ke ploton lé an fas, zandarmri ou bann gard mobil, in, ou sé in fors de propozision, ou. Zot sé in fors de langètman for. Ébin, anfin, in fors de frap, koi. Kan zot i voi k'ou néna lékim o komisir dé lèv, zandarm i ézit, in. Non, lé gars, i kroi k'ou néna in kriz d'épilepsi, ou, in. É li oz pa, li oz pa. Zamé li atak pa ou, ou mord ali la, kousa li, koman li sort la, ya. Non, non, lé trè inportan. Trè inportan. Mé moin, konm mi di azot, mi travay pou mon kont, tousèl. Moin na poin patron, moin na poin zouvrié. Trankil. Moin na pa demann sibvansion, é mi doi pa le Konsèy Zénéral ni Konsèy Rézional koi ke se soi. Moin, sé pa, é moin lé fièr. Moin, sé pa Ékopay, moin, in. Bon. Alor, mi dizé donk, mi doi pa pèrsone rien, mi travay pou mon prop kont, mi lé alafoi patron é ouvrié, sétadir konm shanpoin wash and go. Dé an in. É zamé na de konfli ant moin é moin. Zamé. Le zour néna in konfli, sa vé dir ke moin lé konstipé. Mé otan évité. Otan évité. Alor, moin, konm mi di azot, moin, moin na poin d'obédians relizièz, in, pa de parti politik, ki soi Assigny, Élie, Fruteau, Waro, Bellon, Bello, anfin, koné ankor, Tamaya, Vira. Moin, mi kri pou tout demoun. I sifi ou pèy amoin, ou donn amoin in zourné, mi vien kriyé. Dernié kou, moin la fé manifestasion Plantin, moin la kriyé. É tout sort manifestasion, pa de ségrégasion, rien. Manifestasion fanm konm lézom. Troizièm az, mi fé alor, moin, manifestasion troizièm az, ansanm. Manifestasion fanm, ansanm, ansanm. Bon, lé gars, parl sérié 2 minit la. La, mi dispans azot d'in kour de manifestasion, de kriyaz an sort. Va mont azot kriyé, parske kroi amoin, moin sé in gran vizionèr, moin. Disi kèlk tan, i fodra azot i désann dan shomin pou kriyé, zot la. La, la shanj gouvèrnman la. Dopi la rantré mars, la kriy in kou, lé fatigé la, lé fatigé la. É la, ziska mintnan, pankor fé rien pou zot la, in. Ou voi pa sa ? Alor, nou rokomans. Prenez-y de la graine, sé pou zot, in, lé konpri dan le pri du biyé osi. Sé in kour pou aprann a kriyé. Manifestasion, zot i di ansanm. Dakor. Alé. Manifestasion 100% fanm ? Voilà. Manifestasion 100% troizièm az ? Manifestasion 100% lézom ? Bin, sak la di ansanm, zot alé zot tousèl. Parske, koméla, bann manifestasion 100% lézom la, koné kosa i vé dir ? Ou vé dir ke ou lé oblizé marsh èk in rétrovizèr su le korné pou rogardé ki ariv dèrièr ou. Moin, mi manz pa de se pin la, moin. Non, non, mèrsi. Ah non, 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 mé, non, non, mé sé in traka, in ? Sé in traka. Manifestèr. Ah, lé pa san risk, in, se métié, in. Moin, sé le promié jenn a avoir lansé sa La Rényon, in. É lé pa, mé, konm i di lansé, sé vré ke mi doi demoun ke la lans amoin osi. Moin, moin la lans dé, troi. Mé moin, sélui ke la lans amoin, sé, koman i apèl, la, sindikalis, mé li antann li pi tro, tro, mé li lé touzour la kan i fo, koi. JML. JML. In zour, moin antrinn kriyé dan in ron kok. Mi kri pou in kok, moin, la. Li gard amoin, li di koman ? É ou lé bèl, in ? Néna, vien in ti kou, mi trouv ou néna in gran gèl. Non, lé vré, dopi talèr la, moin la obsèrv aou, mi trouv ou néna in gran gèl. Akoz ou vien pa kriyé in ti pé pou nou, CGTR ? Eh, moin vien kriyé in ti pé pou nou, CGTR. Vien kriyé in ti pé pou nou dan manifestasion. Pandan k'ou arang la foul déor, moin, moin mont anlèr dan le biro, moin organn le préfé, moin. Alor, voilà. Sé li ki la lans amoin. Apré, moin la lans lézot, in. Moin la lans Camille Sud. Manifestasion kasrol. Apré, ki mi vien lans inn la, Jean-Claude Ménard osi, in. Ah oui, ma lans in manifestasion fonksionèr. É apré, lé flik la lans amoin osi. Kont le mir. Mé fé rien. Sé lé risk du métié. Moin néna lasirans kan mèm. Fé rien. Oui, Jean-Claude, vien ou. Vien ou. Voilà. Kosa na pou dir ? Rasanbleman pou se soir, ok. Lé gars, mintnan zot debout parske rasanbleman pou se soir, la di, in. Alor, tout le monde debout, tout le monde debout. Voilà, merci, merci. On repart dans moins de 10 minutes, direction Gillot. Allez, viens, di out mésaz. Mèt bien zafèr an fas. Ok. Eh oui, eh oui. Toutes les bonnes choses ont une fin. Je vous demanderai de vous mettre en groupe pour monter maintenant à Gillot. S'il vous plaît, respectez, respectez l'embouteillage, respectez les voitures. Je vous donne par conséquent rendez-vous ce soir à l'usine Manioc, là-bas, après Victoire Préfecture, notre station de métro. Et nous allons faire encore quelques discours. Pour l'instant, tout le monde en rang et nous allons ensemble chanter Ce n'est qu'un au revoir. Et c'est parti. Et merci de votre collaboration. Ce n'est qu'un au revoir, mes frères, ce n'est qu'un au revoir. Ce n'est qu'un au revoir, mes frères, ce n'est qu'un Alors, je voudrais d'abord remercier tous ceux qui ont travaillé sur ce spectacle. D'abord, remercier mes proches collaborateurs, à savoir Dominique Barré au clavier et à la programmation. À ma droite, Éric Fleuris. Accompagné de Didier Mangaï. Et bien sûr, cela va de soi, monsieur Thierry Jardinot.